Мӧръя кадӧ позьӧ тшӧкыда кывны нанотехнология кыв. Юавны кӧ туялысьяслысь, найӧ висьталасны: нанотехнологияяс вежӧны веществояс сідзи, мый найӧ лоӧны дзик выль свойствоясаӧсь. И тайӧ выльмӧдӧм материалъяс вежӧны мир миян гӧгӧр, вӧчӧны сійӧс бурджыкӧн. Туялысьяс шуӧны, мый нанотехнологияясын регыд кутасны ёна и быдлаын вӧдитчыны. Сійӧ ньӧжйӧникӧн пырӧ нин промышленностьӧ, энергетикаӧ, космос туялӧмӧ, медицинаӧ да мортлӧн олӧмӧ. Ичӧтик нанороботъяс кутасны бурдӧдны мортлысь клеткаяс да вӧчны сэтшӧм операцияяс, кодъясӧс оз вермыны вӧчны медся сюсь да тӧдысь хирургъяс. Нанокомпьютеръяс позяс тэчны куснявны рузум моз да смела пуктыны зептӧ, и сійӧ оз жугав. Морт кутас новлыны паськӧм, коді оз няйтӧсьы. И ставыс тайӧ талун абу нин фантастика. Но мый татшӧмыс нанотехнологияыс да кутшӧм выль материалъяс туялӧны талун учёнӧйяс, медым бурмӧдны мортлысь олӧм, ми неуна и висьталам. Ми кӧсъям вӧчны выль образец, сійӧ босьтам оксидъяс висмута, никеля, титана 2. Сійӧс аналитическӧй весы вылын взвешивайтам. Со тайӧ химия институтса лабораторияын том туялысьяс уджалӧны выль материалъяс дасьтӧм вылын. Найӧс вӧчӧны пирохлор структураа висмутлӧн титанаткӧд. Тайӧ вещество дорӧ найӧ содталӧны быдсяма металлъяслысь оксидъяс. Сорлавны да вӧчны ӧти и сійӧ жӧ веществоясысь выль материал позьӧ уна ног. И сыысь, кутшӧм ногӧн лоӧ гудралӧма сорлалӧма веществояс, быд вӧчӧм материаллӧн лоасны аслыспӧлӧс свойствояс. Ӧні босьтам оксид висмутаясыс, коді татӧн оксидъясыс эмӧсь, и перетирайтам. Тадзи кымын колӧ полчаса. Татчӧ связка моз содтам 2-процентнӧй поливиниловый спирт, воднӧй раствор. Сэсся ылысь сійӧс ставсӧ перетирайтам, медым однороднӧй масса артмис, мед сійӧ связка моз уджаліс, и артмис сыысь таблеткаяс. Тайӧ сідз шусяна твёрдофазнӧй синтез. Дыр майкӧм-ниртӧм бӧрын артмӧмтор бура прессуйтӧны. Со татшӧм органическӧй стеклӧысь пресс-формаын. Артмӧны ичӧтик таблеткаяс. Сэсся, медым веществояслӧн атомъяс ӧтлаасисны да артмис дзик выль вещество, таблеткаяс донӧдӧны-калитӧны ыджыд температураын, аслыспӧлӧс пачын. Ми тайӧ таблеткаяссӧ получитім. Сійӧс ӧні кутам сюйны пачӧ. Сійӧс сюям 650 градусов вылӧ, 10 час кымын кежлӧ. Сы бӧрын ми сэсь перъям, ну, кӧдзалас, перъям, бара перетиритам, бара прессуйтам, бара сюям 800 вылӧ, 1000 вылӧ, 1100 вылӧ. Ну и видзӧдам, если кӧ плавитчас, то ог нӧ вылӧджык сюй. Если кӧ эз на плавитчы, то водзӧ вермам сюйны и видзӧдлыны, мый сэтӧн водзӧ лоӧ. Артмис либӧ эз пирохлор структураа вещество да кутшӧм сійӧ, видзӧдӧны сканирующӧй электроннӧй микроскоп вылын. Вайи образец, татчӧ таблетка, сійӧс сюйим сканирующӧй электроннӧй микроскоп пытшкас, медым видзӧдлыны сылысь поверхностьсӧ. Поверхностьыс сылӧн шлифуйтӧма нин алмазнӧй пастаӧн. Пытшкасас сэтӧні вакуум. Сэтчӧ электроннӧй зондӧн поступайтӧ электроннӧй пучок. Сійӧ электронъясыс либӧ отражайтчӧны, либӧ поглощайтчӧны. Коді вторичных электронъяс, сійӧ определяйтӧ рельефсӧ, а коді упруго отражённых электронъяс, сійӧ петкӧдлӧ составсӧ рӧм серти, позьӧ тӧдмавны. Кыдзи шуӧны туялысьяс, однофазнӧй либӧ ӧти состава да структураа вещество петкӧдчӧ ӧти рӧмӧн. А серпасыс кӧ некымын рӧма, сідзкӧ мыйлакӧ веществояс абу гудрасьӧмаӧсь, либӧ пирохлор структураа вещество дзикӧдз абу артмӧма. Ми, может, кӧсйим сійӧс, но эз дзик артмы, либӧ синтезыс вӧлі не сэтшӧм, то ли температураыс эз дзик сэтшӧм подберитчы, либӧ вообще ачыс образецыс оз вермы существуйтны, сійӧ оз вермы лоны и всё. Ми корсям вот сійӧ границаяссӧ, кутшӧм концентрацияясын сійӧ артмӧ. Сэсся артмис кӧ пирохлор структураа выль вещество, сійӧс туялӧны со татшӧм аппарат вылын. И у нас тут имеется, значит, анализатор, с помощью которого мы можем измерить определённые свойства. Имеется, значит, печка, нагреватель, который контролирует температуру в ней. Дальше вот мы вставляем это всё сюда в трубочку. Имеются тут определённые зажимы, которые это всё держат. Платиновые электроды, которые подсоединены к этому прибору. Вот это дальше закрывается. Ну, и регулируется температура, и снимаются определённые показания, какие нам нужны. Мы измеряем сопротивление того, что там у нас имеется, ну, при различных температурах и при различных частотах. Здесь подаётся определённая частота поля переменного, с которой оно колеблется, и, соответственно, дальше снимаем это сопротивление. Та бӧрын став лыдпасъяс сюйӧны торъя программаясӧ. Лыддьӧны, мый артмис, да вӧчӧны кывкӧртӧдъяс. Тайӧ, кыдзи шуӧны туялысьяс, вель сьӧкыд да ыджыд удж. И вӧчсьӧ вель дыр. Татшӧм ногӧн твёрдофазнӧй синтез отсӧгӧн туялысьяс корсьӧны выль материалъяс, кодъясӧс позяс вӧчны топливнӧй элементъяслӧн юкӧнӧн. Это топливный элемент. То есть это не просто традиционный способ сжигания там газа или нефти, когда вот там паровые турбины крутятся. То есть это подаётся газ, имеется топливный элемент, он окисляется, за счёт разности потенциалов создаётся электрическое напряжение. Этот элемент создаёт электрическую энергию. То есть это всё основа всех будущих электрических машин. Автомобили на топливных элементах, они уже есть. Это уже достаточно распространённые вещи. То есть там имеется водород, водород подаётся, водород окисляется, получается вода и электрическая энергия. Машина движется. Но дерт жӧ чужӧ юалӧм, мыйла сідзкӧ уджалӧны туялысьяс, эм кӧ нин татшӧм выль материалъяс. Найӧс вӧчӧны диоксид цирконияысь. Но тайӧ материалъяс, шуӧны туялысьяс, абу зумыдӧсь. Мукӧдыс вермӧны потласьны, да и вӧчан ногыс вель сьӧкыд да дона пӧ петӧ. А пирохлор структура висмутлӧн титанат подулын вӧчӧмтор эскӧдӧны. Лоас донтӧмджык да кокниджык вӧчны. Но ми тӧдам, мый структура пирохлора эм кык подрешётка сылӧн, и вермас лоны ионнӧй проводникӧн. И смотря кутшӧм металл ми сэтчӧ вводитам, вермас лоны разнӧй свойства сэтӧн. Если кӧ магний, сэтӧн диэлектрик ёнджыка, сылӧн вообще проводимостьыс дзоляник. Если кӧ медь, то сэтӧн бурджыка нин проводитӧ. Вот сійӧ ми корсям вот сэтшӧм металл, кодӧс ми вермам содтыны сэтчӧ, и артмис бурджык ионнӧй проводник. Но если кӧ электроннӧй проводник бур, то и бур мӧдлаын кутас применяйтчыны, а оз вот сэтӧн. Сідзжӧ татшӧм материалъясысь позяс вӧчны кислород да ва мерайтан датчикъяс. Тӧдмавны, кымын кислород, шуам, кутшӧмкӧ производственнӧй жырйын, патераын либӧ машина двигательын. Медым тӧдмавны, бура ӧзйӧ ломтас машина уджалігӧн. Туялысьяс шуӧны, выль составӧн вӧчӧм датчикъяс лоӧны зумыдӧсь да кокниджыка артмӧны. Ми определяйтам общая проводимость, на пиысь сэсся корсям, кутшӧм доля ионнӧй проводимости, проводимостьыс кӧ эм ионнӧй, то кутшӧм пыр, кислород пыр либӧ водород пыр. Влажнӧй атмосфераын определяйтам проводимостьсӧ и обычнӧй атмосфера кислородӧй. А со мӧд нога материалъяс вӧчӧм, сідз шусяна гидротермальнӧй синтез. Сы отсӧгӧн буретш артмӧны наночастицаяс. Сэтчӧ босьтӧны нитратъяс, сідзжӧ висмута, изопропилат титана и ещӧ кутшӧмкӧ нитрат, кутшӧм ми кӧсъям. Либӧ магния, либӧ никеля, кутшӧм кӧсъям. Кутшӧм кӧсъям получитны конечнӧй образецсӧ. Сійӧс ми пуктам спиртӧ, гудралам полчаса кымын мешалка вылын. Сійӧ артмасны, гудралам, общӧя заливайтам сійӧс полиэтиленгликольӧн. Сэсся сэтчӧ натрий OH содтам, тоже определённая концентрация. Ставсӧ татчӧ загружайтам. 80 процентов водз нуӧдам дистиллированнӧй ваӧн. Гартыштам тайӧс и сюям сушильнӧй шкафӧ 200 градуса вылӧ, 12 час вылӧ. Мӧд луннас обычно восьтӧны, сэтӧн уже порошок артмӧ. Сійӧ порошокыс лоӧ наноразмернӧй. Сійӧс ми видзӧдам сканирующӧй электроннӧй микроскоп вылын. Со татшӧм пызь кодь веществоын ставыс наночастица. Ыдждасӧ видзӧдӧны бара жӧ сканируйтысь электроннӧй микроскоп вылын. Но мый сэтшӧмыс нанотехнологияыс? Нанотехнология артмӧма кык кывйысь. Нано — тайӧ мыйлӧнкӧ ӧтик миллиарднӧй юкӧн, шуам, метрлӧн. Атомлӧн ыдждаыс нанометрысь неуна ичӧтджык. А ӧткодявны кӧ нанометр да метр, найӧ кутасны торъявны сідзи, кыдзи, шуам, ань кытш тусь да мушар. Технология кывлӧн со татшӧм вежӧртас. Материалъясысь, кодъяс эмӧсь миян, вӧчны сійӧс, мый колӧ мортлы. А нанотехнология сідзкӧ — тайӧ вӧчны атомъясысь да атом чукӧръясысь мортлы коланатор специальнӧй приборъяс отсӧгӧн. Туялысьяс сёрнитчисны, мый наночастицаясӧн кутасны шуны сэтшӧмъясӧс, кодъяслӧн ыдждаыс ӧтисянь 100 нанометрӧдз. Сійӧс используйтӧны, медым фотокаталитическая активность исследуйтны. Мыйла наяслӧн поверхностьыс артмӧ развитӧй, вывті ыджыд лоӧ. Мыйӧн посниджык, сійӧн поверхностьыс 1 граммыслӧн ыджыдджык лоӧ. Сы понда и сійӧ колӧ, медым ыджыд поверхностьыс вӧлі, мыйла став реакцияыс мунӧ вылысас, частичка вылысас. Вот площадьыс лоӧ ыджыдджык, и сійӧн и активностьыс ыджыдджык. А со тані видзӧдӧны, кыдзи уджалӧны наночастицаяс. Берём наш порошок, вот который в наноразмерном состоянии, и добавляем определённое количество красителя туда. Далее ставим, вот ультразвуковая мешалка есть у нас вот такая. Склеиваются немножко так, частицы слипаются друг с другом, а тут под действием ультразвука они немножко распадаются. Дальше ставим его под лампу. Вот. Свет. Лабораторияса жырйын некымын лун чӧж туялысьяс видзӧдӧны, кыдзи органическӧй краситель разалас да кымын кад та вылӧ ковмас. Мыйла опытъяс вӧчӧны красительяс вылын? Сы вӧсна мый на вылын бура тыдалӧ, разаліс сійӧ либӧ эз. Сейчас все вот направления идут для разработки вот этих материалов, активных в видимом свете именно, потому что этого видимого света больше в спектре солнечного излучения. То есть ультрафиолета там мало, а вот видимого излучения больше. Наши вещества, они вообще ничего с ними не происходит, они как были, так и остаются. Разлагаются там органические вещества. И если есть свет, то будет разложение. Если не будет света, то разложения там не будет. Водзӧ вылӧ туялысьяс шуӧны: тайӧ наночастицаяс отсӧгӧн позяс весавны сынӧд, му да ва быдсяма органическӧй няйтысь, фенолысь да весиг нефтьысь. Сы вылӧ шонді светитӧ, сы вылӧ сійӧ активируйтӧ быттьӧкӧ сійӧ поверхностьыс, сэтӧні дыркаяс лоӧны либӧ электронъяс. Кислородыс эм ва пиас, допустим, сійӧ всё равно мыйтакӧ растворённӧй кислородыс эм. Артмӧны радикалъяс сы вылын, вот сійӧ дыркаяс вӧснаыс, сійӧ электронъяс вӧснаыс. А радикалъясыс лоӧ вывті активнӧйӧсь сэтшӧм асьныс по себе. И сійӧ любӧй органическӧй соединение, код ва пиас эм, зэв бура окисляйтчӧны до СО2 и H2O. А катализаторыс места вылас кыдз кольӧ, сідзи и кольӧ. Всё, сійӧ позьӧ повторно используйтны. Дерт, туялысьяс сӧмын на заводитӧны уджсӧ. И талун кежлӧ выль вӧчӧмторъясӧн найӧ видлісны разложитны сӧмын красительяс. Фенолъяс вылын удж заводитчис на. Но кыдзи эскӧдісны миянӧс учёнӧйяс, и мукӧд органическӧй няйт наноматериал вермас жӧ торйӧдны сэтшӧм элементъяс вылӧ, кодъяс оз кутны вины вӧр-ва. Колӧ сӧмын туявны да корсьны медбур материал, мед эськӧ ӧдйӧ да тыр-бура уджаліс. А вот сійӧ колӧ лыддьыны, вот ми корсям вот сэтшӧм-то соотношение, аддзам, вот пуктім-то сымында-то фенол, допустим, сійӧ растворас, и сымында-то грамм вот мыйкӧ порошоксӧ. Вот сымында-то облучайтім, видзӧдам, вот сійӧ, если кӧ сымында-то каднас разложитіс сійӧ, то значит сійӧ бур, вот висьталам, вот сымында-то облучайтӧм бӧрти сымында-то фенолыс, допустим, мунас. Му вылын быд лун йӧз лыд содӧ. Ми видзам унджык энергия да ва. Туялысьяс шуӧны: талун, дерт, эмӧсь нин наноматериалъяс, кодъяс ультрафиолетовӧй лампаяс улын вермӧны весавны, разложитны органическӧй няйт. Но тайӧ выль материалъяс кутасны уджавны шонді улын. Дерт, ковмас дыр уджавны, и тайӧ уна лунся удж. 100 000, а гашкӧ и унджык эксперимент ковмас вӧчны, медым восьтыны колана бур материалъяс. И сэки наночастицаяс отсаласны весавны быд му пельӧсысь няйтсӧ, мед быдӧн вермис лолавны бур сынӧдӧн, овны бур му вылын да юны сӧдз ва. А выль энергия сӧвмӧдан материалъяс сетасны позянлун мортлы бурджыка овны. И чайта, ми тӧдмалам на выль восьтӧмъяс йылысь.